English Tagalog Dictionary. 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 Contemplate. Hindi masyadong marami ang plato sa kusina. Contemplate. Coconut. Coconut. Ito yung mangyayari sa chicharong matagal nang nakabukas. Coconut. English Tagalog Dictionary. Statue. Ikaw ba yan? Statue? English Tagalog Dictionary. Followed. Ito yung sasabihin mo sa tindera pag wala ka ng load. Followed. English Tagalog Dictionary. Daig. Daig. Mas magaling sa'yo. English Tagalog Dictionary. STD. STD. Hindi gumagalaw. Tibol. Tibol. Hapag kainan. Papel. Ito yung Tagalog ng paper. Papel. English Tagalog Dictionary. Check-in. Check-in. English ng manok. Check-in. English Tagalog Dictionary. Athena. Athena. Hindi na siya buho. Athena. English Tagalog Dictionary. Have a. Have a. Ito yung masasabi mo pag maganda yung isang joke. Have a. English Tagalog Dictionary. Tuwalye. Tuwalye. Ito yung ginagamit mo pagtapos maligo. Tuwalya. English Tagalog Dictionary. City. City. Ito ay bago mag-8. City. English Tagalog Dictionary. Lavender. Lavender. Ito yung light color ng violet. Favorite color mo. English Tagalog Dictionary. Copy-paste book. Copy-paste book. Ayan ang sasabihin sa'yo ng asawa mo. Tigil mo na yung copy-paste book mo. English Tagalog Dictionary. Enero. Enero. Ayan ang kasunod ng Pebrero, Marso, Abril, Mayo. English Tagalog Dictionary. Laugh is. Laugh is. Ito yung ginagamit mo pang sulat. English Tagalog Dictionary. Ice cream. Ice cream. Ito yung tinatawag na sorbetes. Ice cream. English Tagalog Dictionary. Alay. Alay. Ito yung sinasabi ng Chinese pag nasasaktan sila. Alay. English Tagalog Dictionary. Insects. Insects. Example nito, langgam, lamok, langaw, bubuyog. Insects. English Tagalog Dictionary. To wait.
To wait. Ito yung huni ng mga ibon. To wait. English Tagalog Dictionary. Joker. Joker. Siya yung pinakamahigpit na kalaban ni Batman. Joker. English Tagalog Dictionary. Make do. Make do. Ito yung kalaban ni Jollibee. Make do. English Tagalog Dictionary. Loving a name. Loving a name. Ito ang kasunod ng 15. Loving a name. English Tagalog Dictionary. Malicious. Malicious. Mali yung nasuot mong sapatos. Malicious. English Tagalog Dictionary. Overdose. Overdose. Nagtinda ka tapos sobra ng 2 piso. Overdose. English Tagalog Dictionary. Atras. Atras. Yung maglalakad ka pabalik, kabaligtaran ng abante. Atras. English Tagalog Dictionary. She feel you. She feel you. Ito yung ginagamit sa pagtututbrush. She feel you. English Tagalog Dictionary. Tulay. Tulay. Ito yung magdudugtong sa magkabilang dulo ng daan. Tulay. English Tagalog Dictionary. Low fit. Low fit. Ito yung sinasabi pag nakakita ka ng mga astig na bagay o pangyayari. Low fit.